Үтүө сайыҥҥы сылаас астык киэһэннэн барыгытын истиҥник истиэх биэттэн эҕэрдэлиибит. Саха телевидениетыгар сайыҥҥы вайп биэрии уочараттаах таһаарыыта бээтинсэ киэһэ хас биирдии көрөөччү күөх экранын иннигэр түмэр биэриитин хаҕалыыбыт. Биһиги ырыа-тойук доҕуһуоллаах бу киэһэни астыктык биһигини кытта бииргэ атаарыҥ диэн этэбит. Бүгүн биһиги Семен Ченянов диэн эһиги продюсеры, ырыа-айааччыны, ырыаһыты билэҕит. Хас даҕаны оҕону бу айар аартыгын арыйбыт. Элбэх Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ кыттан хас да статуэтканы ылбыттара. Хас даҕаны бөлөхтөөх этэһиги билэҕит Snow Voice, Rose Gold, онтон даҕаны атын ол туһунан, онтон даҕаны атыны, уонна атын оҕолору бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Көрсөбүт бүгүн биһиги Лилиана Габышеваны, Мия Егорованы, Альфия Лиханованы уонна Илья Иванову үтүө киэһэннэн. Дьэ, Семен Чинянов тиэтип таҕана хайдара мин тута харахпар ханнык эрэ бөлөҕү хайыыбын хэп. Ити эппитим курдук уруккута Snow Voice диэн икки ду үс ту бile бөлөх баар этэ дии. Хаҥаттан, холобура бэл диэтэр биһи телевизордыгар кастинг буола сылдьыбыта. Онтон Rose Gold диэн бөлөх баар этэ. Өссө атын проектар элбэх. Эһиги буллаҕына бөлөх буолбатаххыт, оччоҕуна биирдиилээн диэбит курдук да эбэтэр хаҥа бөлөх буола сатыыр тубаһа сиили кэпсээн. Солистарбыт, биһи буллаҕына солистар группаларга сылдьабыт. Онтон хаутах буолан ыллыбыт группа буоллах. Хас буолан ыллыгытый? Ата төһө элбэххитий бу Ченяновка уһуйуллар? Хас даҕаны группа бар. Холобура, солистар группаларыгар уончакабыт ким Уончакабыт ким буолар? Уон буолан уопсанан бары айа тута сылдьаҕыт. Ол ата кэлэҕит, оло үлэҕит курдук буолар да, эбэтэр били иллэҥ биримэт хайдары дьүөрэлээн үлэҕит. Анаммыт күннэр бааллар, ол дьарыкка. Онно холобура биһиги вторникка уонна пятницаҕа кэлэн дьарыктанабыт солистар. Кэлэн араас били ыллыырга ыллыырга үчүгдүк ыллыырга араас били тохторо упражнениялары оҥоробут, хөпкө тыынарга үөрэнэбит, тыынарга. Лиана, очоҕуна эһиги бу мин хөпкө өйдүүбүн да били ырыаһыттаргыт ото били ырыаһыт буолуон баҕалаах үрдүк сыанаҕа талаһар дии айарга тутарга бэлэм дьон сылдьар булаккыт дии. Эн бэйэн ыллыыргын сөбүлүүгүн уруккаттан? Мин бэйэм солистар группаларыгар хоһуппун. Онно эмиэ оннук аттестация аһабыт ый аайы. Онно үчүгэй көрдөрүүлээхтэригин ылаллар. Ону мин февральтан хаҥа дьарыктанан хаҕалаабытым Семен Чуяновка. Ону солистарга киириэм диэн эрэнэбин. Сөп. Альфия, чоҕуна солистарга баргын? Солистарга мигин булаҕына аттан мин күһүҥҥэттэ харыттым. Ону бу хатыртааҕыта эрэ солистар группаларыгар киллэрбиттэрэ. Ол ата аттестацияны ааһар диэн хайдаҕый билбэт дьоҥҥо быһаарын. Мин холобура билбэппин. Та ый устата ырыа бэлэмниибит. Онно маннык толору номер курдук көрдөрөбүт. Бэйэҕит бэлэмниигит, бэйэҕит талаҕыт. Бэйэбит ырыа талабыт, дьарыктанабыт уонна бүтэһигэр маннык аттестация кэнсиэр курдуктан бэйэбит испитигэр ыллыыбыт. Аны кинэ билэ маннык туттаргытын, хаптаргытын, таҥаскытын, хапкытын онно ырыаны хайдах хайыыр диэн хайыгытта. Сүбэлииллэр игин мунта. Төһө сүүй уопсайынан Чиняновка сылдьар? Үчүгэй да. Туга үчүгэй? Оттон элбэххэ үөрэнэбит, бэйэ-бэйэтин кытта билсиһэбит. Оннуттан бэйэбит баҕалаах буолан сылдьар буоллахпыт дии. Холобур, мин манна Семен Павловичка кэлэн бараммын ырыа суруйар иим буоллум. Ээ диэ. Хаҥа арыллыылар иим. Олох. Арыллабын эбиппатта дии, арыллыы дьоро курдунааччы диэтэн. Ол ата бile иин киирэн олох хаамай дьайарга тутарга табыгастаах кэм буолуо да. Аха, оттон эһи ити түгэр хайдаҕай туохку тэм арыллынна да эбэтэр илик ту? Онтон мин бэйэм син пай киһибин. Аха. Онтон бу студия кэлэн баран да дьэ арыллан эрэбин. Онтон арый бытаан оһостук арыллабын эрээри студия миэхэ ыһынаҕа туттарга-хаптарга, кыбыстыбат буоларга олус көмөлөһөр. Да билигин даҕаны үөрэнэ сылдьабын. Атын мэхэнабар кыратык үөрэммиккин диэн этиэхпин баҕарабын. Чоҕуна биһи инникитин олох улахан сыанаҕа эһигини көрөбүт дии. Ааттаах-суоллаах ырыата буолан таххыахтааххыт. Баттаһапкый дүүмүттэ. Та эрэнэбит аһаа биһиэни. Эрэнэҕит. Биһи эмиэ эрэнэбит. Сөп. Онуттан эрэнэ таарыйа дьэ туохха бу кэмҥэ үөрэммиккитин билигин биһиги истиэхпит. Баһаалыста бастаан биһиэхэ бэйэтин ырыатын бэлэхтиир Альфия Лиханова. Ханнык ырыаны ыллыгыный? Бу авторскай ырыам буолар. Тыый. Саха киһитэйин. Дьэ, баһаалыста. Күүстээх санаалаах, үс кут харысхаллаах, айылҕаны алтыһар, сири-туому тутуһар, сырдык айыы оҕото, саха омук киһитэ, сөптөөх суолу батыһан, бэйэҕэ эрэллээх буол. Сандаран дойдуга аатыра бэйэҕин инники туу, ыарахантан толлубакка бэйэн илиигэр барыта. Сандаран дойдуга аатыра бэйэҕин инники туу, ыарахантан толлубакка бэйэн илиигэр барыта. Барыта. Кин санаалаах буолаҥҥын, инникигинэн кистэ, төрүт тылгын өрө тут, дойдум буорун умнума, эн буолаҕын инники, олох сайдар аартыга, өбүгэн алгыһынан, омуккар холоннох буол. Сандаран дойдуга аатыра, бэйэҕин инники тут, Ыарахантан толлубакка, бэйэн илиигэр барыта, Сандаран дойдуга аатыра, бэйэҕин инники тут. Ыарахантан толлубакка, бэйэн илиигэр барыта. Барыта. Наачы, чахчы барыта бэйэн бу курдук биһиэхэ сүрдээх үчүгүйдүк ыллаата Альфия Лиханова. Наачы атаҕа бүккүн Ти айар аатын да бэйэн аатын дуу? Ити мин эбээм аата. Ээ, эбээн аата дии. Аха. Онно бэйэн дьиҥнээх аатын булар буллаа дии. Айар аатын буолбатах. Аха. Наһаа үчүгэй ырыа, олох тыла-өһө, толоруута хайдаҕый көрөөччүлэрбит олус диэн биһирээбит, сэҥээрбит буолуохтаахтар. Уопсайынан, чоҕуна бу бастакы уһуруйбут ырыан буолар. Ата киэҥ эйгэҕэ тахсыбыт. А, аттан Диэхпитин сөп да? Аха. А так бэйэн төһө бакырылааххыный, хоһооннооххунуй? Аттан хин уонча курдук баар буолла. Антон дьэ мыр сыр билин таххан иэхтэрэ буллаҕа дии. Аха. Ол ши онно биһиги эмиэ билигин күүтүөхпүт. Бири наһаа чүйдүк биһиги бу гитара доҕуһуолунан үрдэ шөй киэһэни бары бииргэ биһиги биэрибитин кытта атаарабыт. Уопсайынан сайын ото бу көрөргө курдук олох үрдээх харахтарыгар уоттаах тыга умайа сылдьар ыччаттар кэлэн биһиэхэ биэрибитигэр кытта олороллор Семен Чинянов оҕолор үөрэтэр оҕолоро бэйэтин оҕолоро буолбатах сыһай диокутаны эп ону буллаҕына ыйытыахпытын баҕарабыт дьэ ыччаттар хайыны хайдах атаараҕытый киэһэҥҥи маннык хайдара түүҥҥү куорат игин да эбэтэр олох ох биһиги үөрэнэбит хассарда уонтан киһи алтаҕаллыгын дии курдук Хайын ярымэппит. Ато Чинянов киден А, сайын тох тохтар Тохтар күлэйдээһин, каникул, тыа таххааһын да? Каникул, онно күһүҥҥэттэн дьа сезон саҕаланар. Эн бэйэн устудьуоҥҥун? Культура колледжыгар иккис курс бүтэрдим. Аа, ханнык салааҕа? Хоровое дирижирование. Аа, оччоҕуна ола бэйэн идэн эбиппит дии. Аттан олох стихиян диэн этиэххэ сөптүн уччалыы. Все, билигин былаанайын биэхэ ырыа толороҕун Аскалон Павлов репертуарыттан дии. Чумпуга. Дьэ, баһаалыста. Истиҥ. Устугастык чуумпу киэҕэ. Сиэтэн ылбыта Тыыпыттан тайанан миэхэҕэ Эйэҕэс тылларын эппитэ Көрдөһөбүн өссө биридэ Сипси-дуу мин дууһабар Ол тылларыта санаам иридэ Туман көттө мин тулабар Арай хатын миигин уоскутта Лабаларын төспөр урбута Ийэни эйэҕэс тылларын Кулгахпар сипсийэ турбута Көрдөһөбүн өссө бирдэ Сипси-туу мин дууһабар Ол тылларда санаам ирдэ Туман көттө мин тулабар Көрдөһөбүн өссө бирдэ Сипси-дуу мин дууһабар Ол тылларыта санаам ирдэ Туман көттө мин тулабар Наһаа Ясколон Павлов Чумпуга диэн ааттаах ырыатын репертуартан истэн аастыбыт. Лилиана, эн бэйэн сөбүлүүр ырыаһытын кимий диэн ыйытабын. Аскалон Павлов да бэтэр. Элбэх ырыаны истэбин. Меломаммын диэххэ сөп. Инник хадыр бытаан игин ырыалары. Бытаан ырыалары ордоробун. Атын сөбүлүүр ырыатын хоҕоччоҕуна барыларын сөбүлүүгүн. Именно ким эрэ сөбүлүүгүн диэн хоһ. Билэҕин олох олорор кэрэтин бу орто дойдуга олох олорор кэрэтин Атын хаамай билигин дьэ истэр ырыан ханныгый на репите туохтур эрейиха? Репите. Ыччаттар тугу истэллэр эбиттэрий? А, МД нужна диэн ырыата. Ырыатын сөбүлээн сөбүлээн истэбин. МД. МД диэн. Хайдах ылланары кылгасык маннык. Ото били хос ырыатын ханат биир-икки маннык строка курдук. Словно приливы океану, словно небу облака. Ты, наһаа үчүгэй меломан диэх курдук. Онтон эн ханнык ырыалары сөбүлүүгүнүй? Ата билигин хаамай дьэ истэҕин на репите тохтурар эйиэхэ. Мин булаҕына ордук омук артыыстарын истэрбин сөбүлүүбүн. Тыс артыыстар эмиэ Омук артыыстарта кими холобур? Холобур Селена Гомес. Ты. Ханнык ырыатын билэҕиний? Love You Like a Love Song. Хамы биллэр ырыатын. Кып-кылгастык. Мия, баһаалыста. It's been said and done. Every beautiful flower's been song. And I guess right now is another one. Пи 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 пи. Наһаа үчүгэй диэтэн кырдьык наһаа үчүгэй кырдьык таһынабыт сөп. Отто дьэ уолаттарбытыгар киириэххэ. Айсен, эн дьэ тугу истэҕиний? Туох турарый эн плейлисткын арыйдахпытына? Үксэ лирика. Лирика, уа. Тоҕо? То оннук киһи буоллаан дии. Атын на репите туох турарый? На репите кей-поп истээччим. Онна таахалы хахабыт батта лирика батта. Ото хат хат тураран истер диэн хоохта. Холобура кыргытта этилэр дии, ехан хоох. Ох. Да? Интехне битти. Ателье ехан барды. Мия микрофону береккер аха. Мин истэр ырыаларым R&B, джаз инде пауллар, ыарахан аккордтаах, гитараҕа үөрэнэргин музыкальный хайырга. Сахалыы ырыалартан тон Аскалон, Павлов ырыалара олох, конечно, сүрэхпитэ сылдьар. Олох эр киһи буолан быһыытынан бары истиэхтаахпыт мин истэбин олох кырабыттан. Онно билиҥҥи ырыалартан те оттон элбэх үчүгэй ырыалар бааллар. Фанковай өттүнэн тахсыбыттар. Мен онтон сөбүлээн эрэн хака эрэ хаҥа жанрга баран эрэн. Вот. Ханнык жанрга баран эрэр диигин? Фанк. Фанк. Ол аты хайдагый? Зажигательный. Ага. Типа гитаралаах индусская. Попсаҕа майгынныах эдэр ремикс иин диэбит курдук эбэтэр сыһы дүбүндү. Били урку ааббай ырыалара бааллар. Сане деппа урукку жанртар төптөрү билин аныгы олохто киирэн эрэ онту билин. А төптөрү иһэр диэн төптөрү билэн иһэр. Ол иһин били урукку хыналары урукку ырыалары истэҥ олох хадара хараҕан аһыллар. Билиҥҥи кэлбиттэриттэн онтун билим. Аты билин киһи хараҕар ыллар ырыалары бааллар дуу? Бааллар аха. Ханнык холобур? Онтон тухтартан көрдөххө инник ырыалар бааллар. Омуктуулартан. Онтон билиҥҥи аһыллар ырыалар диэн те классикалар бааллар. Классическай. Либо блюз инде пая. Оннуктарга олох киһи олох истэммэ олох туох да ииним бэт олох. Либо чыскырай ырыалар олох киһи олох өйдөөбөт. Истэҕин уонна олох туох тиигин бэккин. Шхаан да истибэтэх ырыаларым буолар Олохто үчүгэй тукаһан дуу? Оо, ынырык астык. Ити киһи били истэр уонна хайдара били хаҥаны ылаан ырыаҕа. Онтуота сөбүлүүр. Наар биир житье токкор буотах онтуота сөбүлүүр. Очон аха попсааны иҥин билистибэккин диэбит курдук холора. Тэбистэн буолла уже хайдар киһи. Хал буолар. Все, аха деп. Бля, киһи хаҥаны бар. Хайдара хайдыахха им баары ханаады онтуотун көрө сөбүлүүр. Аты дьэ на репите ехать тохторар ханнык ырыа? На репите тохтор. Омуктуу ырыалар бааллар. Ити Бруно Марс киннара, фанковай. Хайдах этэй ол? Ким баарта? Smoking out the window. Диэн. Аха, Бруно Марс кинэ. Тоопсана үчүгэй ти. Эн бэн тоҕуна олох билим маннык ырыаҕа аа интэриэһинэй эбит үчүгэй баайбыккин диэ. Сөп. Оттон эһи олох барыта эттигит барыта маннык наҕыл, оннук маннык тиий курута. Миеттен эмиэ толорорун Лиана бырастыгын толорорун эмиэ инник бытаан хаҕыста эбэтэр хайдаҕы баҕар толорор кыахтааххын дуу? Ой. Тэтимнээх ырыы эбэтэр ордук эйиэхэ бытаан ырылар бассаллар дуу? Оттон ордук бытаан ырыалар бассаллар ол. Итини туох дииллэри билэ эстрадный хайдар конкурсный хос ырыалар дииллэр да эбэтэр эн бэйэҥ куоласкар холобура Семен Чинянов маны ыллаатын диэтин ол иһин ол эйиэхэ хаалан хаалла дуу? Онтон кини биһиэхэ эмиэ сирдээн биэрэр. Эн эйиэхэ оннук бассаар советуйдуур. Ол хайдах көрөрүй киһи манык тас көстүүттэн көрөр дуу эбэтэр куоласкыттан дуу? Куоластан то тас көстүүтүн эмиэ көрөрө буолар бүөппүн. То куоластан бу будан. Сөп. Мия, эйигин туох диэри ханнык ырыалар басаллар дииллэрий? Миигин буоллаҕына мин мелизмалаах ырыалары ыллыырбын сөбүлүүбүн. Онтон оннук ыллыырга үөрэнэ сатыыбын билигин. Семен Павлович Михаил оннук ырыалар басталлар диэбитэ. Ол иһин бу күн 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 аайы истэрбэр даҕаны оннук ырыалары истэ сатыыбын. Чэ, билигин ыллыахха Мия, ханнык ырыаны толоробутуй? Мин таптыыр эрэнэр эрэлим. Ты Николай Андросов. Ага, Николай Андросов мелодията, Яна Багажаева тыллара. Баһаалыста. Истиҥ, хэҥэриҥ Мия Егорова. Мин таптыыр эрэнэр эрэлим. Мин таптыыр эрэнэр эрэлим, үгүстүк санаргыр эрэйим, хомотор хоргутар тойонум, эйэҕэс сайаҕас сэгэрим. Тыныкатыахпын билибэппин, чугастык саныргын сарабаппын. Кимтэн да күндүгүнэ миэхэ олуһун ордуккунатыттарыта. Тэннэбил оҥосто сатама. Кэмгин кэлтэгейге ытыма Эн эрэ бу сиригэ бар буолуй Ханда убат доҕорум Адыннык аттыхпын билибэппин Чугастык саныыргын сарабаппын Кимтэн да күндүгүнэ миэхэ Олуһун ордуккунатыктарытан Адыннык аттыхпын билибэппин Чугастык саныыргын сарабаппын Кимтэн да күндүгүнэ миэхэ Олуһун ордуккунатыктарытан Олуһун ордуккунатыктарытан Браво! Мия Егорова! Наһаа үчүгдүк ыллаата. Молодец. Еще байтыгылыр эбиккин. Хайгыыбын. Уонна билигин Лиана Тохонун икки сырыабытын дьэ ыллыахха. Ханнык ырыаны билигин көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтиигиний? Түн Катя Черкашина, онно Василий Кузьмин инвент ыра. Ты, дьэ, баһаалыста. Боже, это темно хосы. Ээ, дьэ, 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 туран күлүөххүтүн да буолар. Син. Син, да? Хараҥа халлааны көрөммүн, тугу эрэ күтэр курдук көрөттүн Бүгүн көстүбэттэр суустаан, ыйдаҥаны күлэн тураллар былыттар. Соҕотох хаҥан иһэммин сэгэрбин, санаан ылабын халлааны одуусаттан оргуйдуу ытамньыйабын. Эйигин миэхэ суустар киэһэ түһэн иһэн аныахпыт диэбиттэр эти. Ол эрэн сэкэр уйан сүрэҕин кини таптыырын билэбин сэрэйэбин. Соус түһүүтүн көрөммүн, исиспитэн мин өрөбүн, эмиэйтэҕэйдим, эрэнним баҕасана минэ эндиэммин бүтэрэммин, бу түгэммин, сүтэрэммин, холтан эрэлбин, эйиэхэ мин кэлэрибин, таптыбын диэн этэрбин, кыһаллабын, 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 кыһаллабын. Бу сулустары кыайан тумнубаттар саттан, умаппаттар сулустарыбын билэн аймаан. Бу сулустар усталлар абытан бытан, үҥкүүнү бүтэри манан толкуйан. Эйигин миэхэ сулустар киэһэ түһэн иһэн аныахпыт диэбиттэр эти. Ол эрэн сэгэр уйан сүрэҕиҥ кими таптыырын билэбин сэрэйэбин. Эйигин миэхэ сулустар киэһэ түһэн иһэн аныахпыт диэбиттэр эти. Ол эрэн сэгэр уйан сүрэҕиҥ Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Уопсайынан биир эрээни киһи маннык бэлэмнэригэр төһө бириэмэ барарый? Холобура бу маны ыллыыр эппин холобура таллын, репертуаргын дии, уонна төһө чочуйаҕытый? Тон А? Ырыаҕын талбыккыттан. Төһө холобура таллын бу Катя Черкашина ырыатын ыллыыбын диэтин, уонна дьэ бэлэмнэнэҕин, куоласкын сөп түбэһиннэрэн көрөҕүн, хайыгын, эбэтэр ол ыллын даҕаны бу кэлэҥҥин ыллаан кэбистин бу. Например, бу ырыаны оҕор дохпиттан истэн бу оскуолаттан ханчабын диye. Истибиттим, эмиэ оннук истэн ыллаһабын им булаа диye. Оно уже примерно билэбин. Онно бу томнук ырыа талаһа дьон маннык хайа токуйдаабытым маннык ханнык ханнык ырыаны ыллахха сөбүн. Хем бир маннык хас да вариант бар булаайы. Бу ырыаны Чэ, например, напримерга аҕалабын бу ырыаны. Аны ыллаан көрдүм, онно Хатанар Бары ордук бары тэҥҥэ үчүгэйдик оннук истэбит, онно оннук. Чэ, бу будан ордук эбит индиан сөбүлэһэн оннук талылбыппыт бары. Айсен Николаев, дьэ эн билигин ханнык ырыаны толороҕунуй биһиэхэ? Өркөн репертуартан ыллыам этэ. Ааспыт ааспыт амтана. Ээ диэ, ол сериалата саха дьоно биһиги ханаалбытыгар көрбүккүт, онон билин олох флешбэк курдук буолуохтаах. Көрүөххэйиҥ. Кстати, сериалын vkonline.ru сайтыгар көрүөххүтүн сөп, онно бар эбэтэр биһиги сыһыарыыбытыгар хачайдаарыҥ. Чэрэн баһалыста. Ойукуламанын быһынна Отубун мин күнүмүн күнүм Уонна долгуйабын күүскэ Күн уота миигин кыырар Ыҥыран биллим мин соччу Дьэдьэн минньигэс амтанын Билдим да миигин долгутан аспыт аспат амтана Мин сүрэҕим отоҥҥо кубулуйар Кыырай халлааҥҥа көтөн таҕыста Күн миэхэҕэ мичээрдээтэ Биһиги бииргэ бииргэтэ Бииргэбит биллим мин соччу дьэдьэн минньигэс амтаны Аспыт аспыт амтана Өркөн ыллыы турар дудиянатым, олорор дудиянатым Айсен Николаев аспыт аспыт амтана диэн ырыаны биһиэхэ үрдэ сүдүк иһитиннэрдэ. Махтанабыт. Тахсы тыһынан биһиги эҕэрдэлиибит. Онтон бүгүҥҥү киэһэҕэ бу оҕолорго үрдэ сүдүк Илья Иванов диэн доҕуһуллуур. Эн бэйэн отто олох кырар дэххиттэн барытыгар олох ыстыгаскын быһалаах дии хайысхаҕа да кэпсээтэххинэ элбэҕи билэр эбиккин диэр эйгэтигэр. Хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыта. Төмө оннук диэн көрдүм. Баар сыыһарым булу. Сыыһабын да Илья. Хаттым билээхти дьахмаранда. Экстрасенспын. Хааньаатым. Суруттарын олоххутун билгэлиэхпин сөп. Инники олоххутун дьэбэлиибин оннук буолбутах түтүтү аха. Оскуолаттан мин бартын дьартынааччы нехаап той Оскуола музыкальная школа чинека. Музыкальная школа мээнэ деревня хоох тиэптер олиһин олох Чашанская музыкальная школа үөрэнэ киирбитим. Онно оскуолаҕа диэн Севия группалаатым эрэл диэн. Онно эмиэ Севияны оннук сол гитаристым, ырыаһыт, парааккаҥ олорон өссө плюс записьтыырга үөрэнэбит онно же. Өссө үҥкүүлүүр этим Долуҥ диэҥҥэ. Кыталык туугар, ону короче бартыйар успейдаха дьааччы. Өссө виа пламя ҥыһдьытымысса. Тибар дии. Олох сахайрын. Уонна ол олортон барылартан бииргэ бу ырыа түгэр ордук үчүй диэҥҥин онно бардын да? Аха. Ту кырыбыттан бэйэм мечтайдыбына. Ол туһунан. Уопсайынан ити музыкальный оскуола баарын аһа туох быһылаахчы төһүү күүс буолар оҕолорго уопсайынан ырыаһыт буолалларыгар диэн бэлитиэххэ сөп бу биэриини уста сылдьан минник дии санаатым. Чэ, билигин ханнык ырыаны ыллыгыный? Бүгүн эһиэхэ бэлэхтиэх барабын. Михаил Кичкеретін «Таптал бар». Вот. Таптал бар. Бар до диэн вопрос бар. Онтон өссө ыйытыахпыт Ильяттан билигин ыллык. Астыммыт харахтарын өрү өйбөр хатаннылар Санабар эйигин Мин түнүн айы түлбэм көрөр курдук буолбуппун Бэйэбин албына эйигин аттыба уруһуйдуубун күн ахсын тапталбар уйдарбыппын Эппэтэх тылларбын эн эрэ иһиттэргин абылы сүрэхтэтим миннэн өйдөҥ этэ таптал бар таптал бар өйдөҥ этэ Эн курдук кимми да Көсө иликпин бу сиргэ Хайдах курдук эн ырас бэйэҕин таптаатым Олоҕум тухары эрэ Аттыбарым олус сэгэр Хараҥаҕа сытык сулуһум эн буолууй Бэйэбин албыннан эйигин аттыбар Уруһуйдуубун күн ахсын тапталбар уйдарбыппын Эппэтэх тылларбын эн эрэ иһиттэргин Абылы сүрэхтэттим миннэн өйдөҥ этэ таптал бар таптал бар өйдөҥ этэ таптал бар Бэйэбин албыннан эйигин аттыбар уруйдуубун күн ахсын Тапталбар уйдарбыппын Браво! Таптал бар диэн ааттаах ырыаны биһиги истэн ааспыт Михаил Кычкин репертуарыттан. То Михаил Кычкин снова войско Босчиняновка эмиэ бэйэтэ дьарыктаммыт оҕо буолар буллаа дии. Тоҕо да буолбатар киһи. Да, киниэхэ студия звукозаписи курдук сылдьабын, плюс. Кине бэйэтэ студиялаах да? Мин киниэхэ как сопродюсер курдук сылдьабын, кинилэр группаларын записьтыыбын. Ырыа оҥоробун, аранжировка оҥоробун плюс. Ача бэйэн эмиэ аранжировщикын да? Аха, айстоннарга, айыннарга, сноуэстер выступлениелар записьтааччыбын. Билигин бөлөх бар дуу? Ити Rose Gold, Айстон, Snow Voice игин диэн. Бааллар. Ханнык барый? Тын. Пока секрет буола. Хаҥа маннык буһа хата сылдьар да буһа турар да, оргуйан эрэр да. Хайыдьалар. Оргуйда буһар буолбат да. Сөп, дьэрэн билин Альфия биһиэхэ бэйэтин ааптарскай ырыатын бэлэхтиэҕэ. Онон Альфия ханнык ырыаны билигин истэбитий? Бу сайын диэн. Бу сайын диэн. Бу сайын уһуруйбутун да? Да, дьэ үчүгэй. Бу сайын Баһаалыста, Альфия Лиханова толорутугар. Сайын кэлэ турсытыма, эдэр саас биирдэ бэриллэр, түгэним мүччү туппакка, күн отугар сыланна. Сылаас сөбүлүүр ырыгы таптыыр буоллаххына билин кэлин кэмсинэн турбакка санааҕын толоро сатаа. Сайын кылгас күһүн чугас дьолунан туолбут күннэри умнуллубат түгэннэри бэлэхтэниэхэ бу сайын. Сайын кылгас күһүн чугас дьолунан туолбут күннэри умнуллубат түгэннэри бэлэхтэниэхэ бу сайын, о бу сайын, о бу сайын. Олох түргэн сүрэрикси, ол эрэн бири элейді, бу түгэн аны хатыламат, кинини эн куттарыма. Доҕотторгун кытары эн, көрсөҥүн өркөтнэникте, сылаас уга эн сөтөлө, ыры холбоҥун үҥкүлэ. Ити куйаас күннэринэн, сылаас үрүҥ күннэринэн, гитаралаах ырыатынан, сайын эйигин угуйа. Сайын кылгас күһүн чугас, дьолунан туолбут күннэри, умнуллубат түгэннэри, бэлэхтэниэхэ бу сайын. Сайын кылгас күһүн чугас, дьолунан туолбут күннэри, умнуллубат түгэннэри, бэлэхтэниэхэ бу сайын, о бу сайын, о бу сайын. О бу сайын. Наачый, бу сайын диэн Альфия Лиханова ди авторскай ырыатын истэн астыбыт. Наачый, хайдара бу айын билэн ити ырыагын Шөбәт курибукуня тех муарым тоото кына диалог харахпар барытын манны киинэ лентатын курдук көрө олордум. Ханна билэ түлү ылдьарбын, куйаас сайын буола турар диэн атын ардыгар тымныы эмиэ бар. Онуттан опциянан хайыҥҥытын туһалаахтык атаарын диэн биһи күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Оннуттан хайын хаха дьоно аһарда диэн күүтэллэр. Эн эмин аһа бүлүгүн быһалаах ти тырыан тылларын истер боллохха. Сайын хаха дьонугар хаамы күтүлээх кэм булаа Тугун аны хайын? Оттон дойдубар ньана тахыахпын баҕарым. Былааннанабын. Наһаа үчүгэй дии. Ыһыахтарга айгын. Аха. Сөп. Билигин биһиги ырыаҕа киирэбит. Биһиэхэ ырыаны толорор Айсен Николаев. Дьэрем, Айсен ханнык ырыаны ыллыыбытый? Эмиэ кыыча репертуарыттан. Эн олох фанаттыгын да кини? Тоҕоный? Хорохтор кире билэ ырыата. Ата чүй да ырыат быһытынан. Ата чүй, конечно. Ырыаларын эмиэ билигин. Ханнык ырыатын? Эйигин көрсөммүн. Баһалыста. Бу туохтан сүрэх долгуйа тэбэр Дьиктиэй уктан көтөхтүм өхсөр Бу туохтан тулам барыта киэргэйэн көстөр Хас биирдии тылым ырыа буолан дьиэрэйэр Дорум барыта игин көрсөммүн Эн сылаас тапталгар уйдараммын Олохпун өссө күүскэ таптатым Эн килбик мичээргэр ылараммын Бу барыта игин көрсөммүн Эн сылаас тапталгар уйдараммын Олохпун өссө күүскэ таптатым Эн килбик мичээргэр ылараммын Энэрэ аттыгар буоллахпына мин дьоллоохпун Эйигин кытары биргэ атаарам олохпун Эмискэ мин диэки көрбүккэр дууһам үөрдэ Мин күлүөххэ диэбитим эйиэхэ ол кэннэ Хайдах буоларбын билбэппин Бүтүннүү уйдардым тапталга ыллардым Дьэ кэлэн истэтим тохтон барыта Маннык буолбута Дорум бу барыта икин көрүсэммин Эн сылаас тапталгар уйдараммын Олохпун таптаатым Эн килбит мичээргэр ыллараммын Бу барыта эйигин көрсөммүн Эн сылаас тапталгар уйдараммын Олохпун өссө күүскэ таптаатым Эн килбит мичээргэр ыллараммын Эн килбит мичээргэр ыллараммын Уараппаппара Эҥкилбик мичээргэр Айсен Николаев, Михаил Кишкин репертуарыттан эйигин көрсөмүн диэн ааттаах ырытын астыбытын наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй, онтон билигин биһиги алгыы истэбит. Мия Егорова толорутугар ханнык ырыаны? Тимирэбин, Настя Сергучева репертуарыттан. Тимирэбин, баһаалыста. Ыччаттар толоругар ото билигин киэҥник эмиэ хитрый диэн диэххэ наада булар дии. Билбэппин хайдах мин эйигинэ суох олорбуппун бу сиргэ Сүрэхпин уоскуттан дууһабын манньытан Киирдиҥэ мин олохпор Тимирэбин миннэн муораҕар, тимирэбин миннэн харахтаргар. Кинилэр миигин ыҥыраллар. Тимирэбин миннэн муораҕар, тимирэбин миннэн харахтаргар. Кинилэр миигин ыҥыраллар. Эн үннэрбитиҥ мин оччугуйган сүрэхпэр сибэкини Эйигин таптамын тимирэбин мин тимирэбин мен эн муораҕар Тимирэбин миннэн муораҕар, тимирэбин миннэн харахтаргар. Кинилэр миигин ыҥыраллар. Тимирэбин миннэн муораҕар, тимирэбин миннэн харахтаргар. Кинилэр миигин ыҥыраллар. Тимирэбин мин, тимирэбин мин Эн муораҕа Наһаа Тимирэбин диэн ааттаахыраны биһиги истэн астыбыт. Атын оҕолор эһиги бу ырыа истэргитигэр, ыллыыргытыгар туохха ордук суолта уураҕатый, болҕомто уураҕатый? Ырыа суолтатыгар ду эбэтэр тылыгар ду эбэтэр маннык этэпиккит курдук мелодия, аранжировка ду? Мия. Микрофоҥҥа. Мин бастаан рестербер мелодиятыгар болҕомтобун уурабын. Итинник холор тимире бир имылааны хайыгын онтон дьэ биирдэ хайыгын да. Өйгө хаалар мелодиялаах буоллаҕына билибин. Онтон тат тылыгар эмиэ билэн турар болҕомто уурабын. Бу Ордук мелодиятын истэн билээччи. Ыллаабыт ырыаҕын суолтатын билэҕин дуу? Билэбин. Туох диэний? Ата таптал туһунан. Онно кыыс таптаан баран ол та тапталга тимирэр тапталга ылларар. Хайдара биллэ маннык туох буллаа дии философский хаус буллаа дии Аха. Дьэрэм Илья Иванов билигин эн ханнык ырыаны толороҕунуй? Билигин биллэр ырыа Саха сиригэр үчүгэй баай көстүү Белая ночь. Үрүҥ түүннэр дии. Дьэ, ол ырыаны истэбит Илья Иванов толоруутугар. Белая ночь, день листву, Ветер качает то робкий, то смелый. Белую ночь, час, когда я усну, Приснится мне сон удивительно белый. Птица взмахнет волшебным крылом, И я появление твое угадаю. Белую ночь мы с тобою уйдем, Куда я не знаю, куда я не знаю. Белая ночь опустилась, как облако, Ветер гадает на юной листве. Слышу знакомую речь, вижу облик твой, Ну почему это только во сне? Белая ночь опустилась, как облако, Ветер гадает на юной листве. Слышу знакомую речь, вижу облик твой, Ну почему это только во сне? Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ото билигин үрүҥ түүннэр аадьы түмүктэнэн эрэллэр, онтон арый билигин онтон һырдык эрдэҕинэ эһиги хайыахтын сөбүй саамай сөп арый күлэдиэххэ эмиэ сөп диэханыбын. Эһи күлэдиигит үрүҥ түүннэргэ? Хаамый. Ото үчүгэй баай. Хаамай буо диэн. Отон хаамый диэбэккин били үчүгэй баай оннук үрүҥ түүннэргэ күлэдиир Туспа олох киһи күүтэр кэмэ. Туспа вайб. Туспа вайб. Аха, дьэ. Ити эн олох ырыаларын туох эбиттим? Тэ билигин хаамай хит быһалаахта. Ити ырыа «Белые ночи». Онтон Рилстарга кавера үчүгэй баар. Рилска жуслах таххара эти Слава Мерлу кавердаабыта. Онтон истэн ба вау диэн аабыт. Уонна ыллыырга хананнын да? Аха, сразу. Өссө ник вау диэбит ырыаларын ханныктар баалларый? Белая ночь бар. Элбэхтэрэ. Ата олох бойгер киирбит. Онно хаамай олох маннык олох. А, вообще олох вообще да. Онтон Димаш ырыата баар вообще олох ынныр киһи били голаһаттын истэмэ вау диир диэн. Ханнык ырыатай ол? Грешная страсть диэн баар этэ. Ити адажио диэн ынырык жесткая это вообще олох. Гречная диэни хайа? О, грешная, грешная. А, грешная. Кылгастык ыллаан иһитинэриэхин өпту? Грешная страсть да. Посмотри мне в глаза, не смотри мне, я сожалею. На-на-на-на-на, на-на-на, деп байды. На-на-на, наһаа үчүгэй Сөп, бу манатта биһиги биэрибит аадьа түмүктэнэн эрэр, оннуттан түмүккэ биһиги эһигиттэн ыйытаппытын баҕарабыт. Хаһан олох бары маннык суус булаатый? Шүй вопрос. Айсен эппиттин да. Кеме келлэҕинэ. Кеме келлэҕинэ. Илья тохтяныгыный? Кэлэ иликте кеме? Биһи уже ол туһугар үлэ бөҕө буолтара билигин. Онтон уже кэлэр кэмҥэ уже көстөн киирэ бара яһаныгы. Ырыһыт буолар били мээнэ буолбатах булаллан да буолбаккын буллаабат да барыта олох Туспа үлэ. күүстээх үлэ. Хас күн аайы үлэлээн студия. Мия тохтяныгыный? Мия хайдай түттүгэр? Бэлэм буоллахпытына. Хаһан бэлэм буолааный? Хатору. Брендара эр киһиэхэ аналлаах таҥас-сап барыта манна баар. Күннээҕигэ, үлэҕэ эбэтэр ханнар күлэдии бырахмаарар буоллаххына, өрөспүүбүлүкэ атыы-эргиэн киинин иккис мэндиэмэнигэр брендар эр киһи таҥаһын маҕаһыыныгар тиэҥин бэйэҕэр астык таҥаһыл буолуоххун сөп. Билигин үлэлии дьабыт аһаа. Альфия? А? Оттон үлэ бара турар диэххэ сөп. Сотору кэминэн саҥа ырыалар тахсыахтара диэн эрэнэбит. Сөп. Махтанабыт эһиэхэ үүнүн сайдын айар аартык кытарыллыннын. Онон дьэ оҕолор эттилэр үлэ бара турар. Үлэ бара турар. Сайыҥҥы өттүгэр оттон эмиэ күүстээх үлэ буолуохтаах хас биирдии көрөөччүбүтүгэр онон сайыҥҥы туһалаах буоллун. Астык үтүө сайыны баҕарабыт. Аныгы сепир көрсүөххэ диэри.